Xason 22, ken ga gemu lenki tarata ŋa, o kuɲinde ro mamande o kati Soninko ŋa, yugonu ga wutino ra Maraka. An kun benu ga wutinu kana waxati ke dimanche na wutu jamane ke noxondi, Madina noxo ke su o taxare ke waxati. Xibaaru benu ga kitu ŋare lenki, o na ro kun kiɲandaxe, o na taxan bisimilla. Bafulaben konda satonu sikki kita. Satonu ku sikki xalisin su gemu 20 miliyonu 5 yayi. Debu benu waridaxen ga ro ku satonu ri ken ni Tomora a ro Usubi Janna. A ra ga ŋuɲeyen dabari koyi danginte ke ya. A gemu yaxarun ŋa bawu i ra koyi nanti i nta xa tanpini do jin xibaare ŋa kunaye noxondi. Xalisi ke su bugu i deberin ke yuga maxa. Nuhu Togo a ken ni USR ɲimanke ɲa, ken ŋa ni politiki fe do yugo yi. Daru novembre xaso ke 21, yugonu da koyi nanti a texe kaso ŋa. Nxa a yime ka xuɲaxare ken bugu na koyi nanti i ga ra ke be ko gare ɲani. Kayiti ɲankine kudo an daga hankan terinka ken ŋa ni convocation ŋa. Amdale chrétien xirise ken sanki geli sibiti danginte ke novembre xaso ke 19 Bamako. Yugo ke toxo ɲani Haɲo, fonkulle ɲani. Église catholique ke monperi ɲani. Église ke sorun su ɲi ga daga kita, u ga wo hiju be dabarini no ŋa sine su, i su ɲi no ɲe. A ken bane an toxo Bamako i falle. Tenenge ke i ga sagerini Bamako, i ra ɲi yugo ke nta yere. I da muru kanda gumu maxa kudo i ni dema na yugo ke muru. Ke fima jope monperi ŋa bawu i soro 5 domi Jabatini, Bajangara do Mopti naxa. Alla barikendi kun xoni kun ŋari. Daru novembre xaso ke 21, Kure Male ken ga wo Kangaba norendi, mobili yugo ro moto gume yugo xarahu no ŋa. Mobili ke kamama tuyi bawo wurundana ke ma sigi. Habandanu kun ŋa ni protection civile ŋa kuli na fure ŋutu nan daga taye docteur la. Ken do sasa naxa ke be ga ɲa ke fi sababu ŋa ke ma tuyi fina. Arsa o na toxo kilin kasara yan xibaren kama. Furuwutu mobili yugo ke ŋa ni corbillard ŋa ken do tracteur yugo kun xara accident dabari. Alhadi ke kota ke ŋa 22 ku ɲa jogi. Fi ke yime ɲa wuron 11 heures paxatine Warasala do Comoxo ko bugu naxa ŋa ken ga wo Benka norendi. Sedanu ŋa ra ke be koyi ke kunti furuwutu mobili ke a giri do jole yayi nan dange fana ni yime i jonko i do Bamako bange ŋa. Ken da ɲi tracteur ke xa wurundana ken sigi kilin xane ŋa a ga wo jillono i wuru fo noxoni. Nxa yugo ke a sigi moxo ma ɲi ga suro kilin xane ke. Ke ɲa sigi furuwutu mobili ke gari a sampa do falle. A wo muruni wuru fo gumu su maxa i ŋuru foni fone bawo an ga na jate laxa ke siyane accident a ga wo nan dange haqe ŋa. Ke fanta ta fana ŋa furuwutu mobili na accident dabari. Juin xaso danginte ke fillo ŋa, yugo xa do kamiyo kun kati meyi. Ken sagante baka fulungoru ŋa, Gabakoro fulungoru ŋa, a ken do kamiyo kun kati me, sero 12 ken jogi ken xari. Xibaaru benu ga ɲi o maxa lenki ni kiɲanda xa ye kuɲa fege o taxara no gem do kumbane, Alla ga na jungete.